Hello, dear friend. Ang tini yo nrao ni buskang wo phai ou. Chini bo Rui Rui khe hingmo ma gan ni singer ni music kroima ni khorang no chouh khe ye ang nrao no khnari nai. Ang bono, bo Rui Rui khe hingmo ma ni gan no music kroima ni khe ye, soundtrack kroima ni khe ye, music kroima ni khe ye, voice no ha chouh khe ang khnari nai. Nang no taoh wo, army nrao, ang khe singer rao sbo ni khorang no nrao khna ni mchu, nang ang no WhatsApp wo pho no comment khe, WhatsApp wo pho no ang no text khe samai ou. Aro khe Facebook dei pho no nrao ang no text khe ye samai ou. Aro khe Instagram pho no samai ou. Instagram mung phai le Gabriel Chorkhi sroh sei, aini channel mung, aini skang ni channel mung pho Gabriel Chorkhi sei. Aro khe taoh wo le bo le YouTube channel kta wo se ang ma phai ha, are pho taoh wo bo abo ni problem no le ang sa ya. Khe bo Rui Rui khe hingmo ma ni gan ni khorang no se ang nrao no khnari nai. So dear friend, today I will going to make you hear about one Tripura, from Tripura, Bru song, Reang song. This song is a, what to say, song title name was Rui Rui Khe. So, but I will make you hear only voice. I will not, I will make you hear the singer, only the voice I will make you hear now. So you can watch. So I hope that you will watch until the end of the video so that you may feel interest. Khe taoh wo ang play khe nai, bo Rui Rui khe hingmo ma no. Saksa bua wa phoima bai, malai ya malai nang mi, panda jora wo tini nung bai klái nang mi. Saksa bua wa phoima bai, malai ya malai nang mi, panda jora wo tini nung bai klái nang mi. Ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei, ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei. Ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei, ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei. Khumali ni bahaima no naya tongmai ya, kongkila ni khorang nini khnaya yongnai ya. Kenchi bai rayang nang mi wachu waspai mano, thaichu muislang dei nini khanga thai chasi mano. Kormo tutu toja khele lalai pho tongkhamu, kormo tutu toja khele nukhung khaya tongkhamu. Ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei, ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei. Yaksi chukhung phoi lota mano, aini khani kainang mano, haktal tongpha nai ye tongnai hai ro benda mano. Yaksi chukhung phoi lota mano, aini khani kainang mano, haktal tongpha nai ye tongnai hai ro benda mano. Nairu naithou ru, nung no nairu naithou ru. Tongru tongthou ru, nung bai tongru tongthou ru. Ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei, ruwai ruwai khe dei ma dun norom norom khe dei. Khe khakchang ha, nang pai ri naimo ni panda wo. Nang no uaingsouh ye bo channel tangmo ni panda wo nang joto no ang palma saingphi ou, subscribe khe di hing ye, hing khe se nrao ni support khemo nang ou. Aini skang ni YouTube channel cham khe hack ong ye thanngmo ni panda wo, ang bo YouTube channel le, nung YouTube channel ta se khusa ye, nung snam phi sdi hingmo ni panda wo, ang khe se nung, arphuh nung no khatungsung nuh ye subscriber bangma, brouh bangma nung no subscribe khe ye nung subscriber bangma mai nai hing sanai rao pho no tongma ongmo ni panda wo ang bo channel ta wo ang phai mi sei. Khakchang ha, nrao aini video no hama mung sing khe subscribe khe di, ang khe like pho no khe di, comment pho no khe di, ang khe nrao singer rao ni khorang rao no khna ni mchumo khe love song phongthou, tini gospel gan phongthou, je jat gan phongthou, no ang no bodei khe khna ni mchumo khe ang khnari mai ou. Arphuh no singer rao ada brouh rao le allow ya pho no ongmai ou, arphuh bo gan rchanaiha rao le chini Bru ba allow ong nai hing pho no ma chong ou, ang te bini Hindi gan rao te makma gan rao no le ang la pho no la rao ya, ma hing khe saoh ching saoh pho ong ya, Bru jati pho ong ya, ongmo ni panda, ongmo ni baoh panda wo brang ang no copyright strike rao pho no ri himai nai hing ye ang ma kri phi ou, are ong khe Bru rao le khatung sung ni brang ang no bodei khe rao le khe nai ya hing pho no ma choung ou. Hing khe aini subscriber rao le Bru rao se bangnai ongmo ni baoh ni ang Bru rao ni gan no se ang ma khe phi ou, ami nrao, ang aini mobile number rao pho no ang screen no ri nai, nrao ang no mobile WhatsApp tei rao pho no ang no. Bo YouTube channel khe aini se skang wo le. Bo YouTube channel mmung rao profile rao pho sláipai ha taoh le, are ong khe mmung vlog, taoh le channel mmung pho Best Vlog TV hing khe ha, skang wo le channel mmung pho Gabriel Chorkhi hing se ang khe tong ou. Khe ang aini video rao ang nrao no phnuh nai. Boro wo nai di hi. Bo khe bo brouh ke video kebroi upload khe ha. Bo tola rao le sara aini video sei. Nrao no ang phnuh ni mchu ou. Bo tola rao le aini video sroh sei, bo rao le ang snammo. Ongmo ni baoh panda wo ang nang no skang wo nangkhruhmo dei taoh wo uaingsouh ye nangkhruhlaigra di hing ye ang nang no palma sing ou. Khe bo tola rao nai di hi aini video ang bo upload khemo. Taoh le aini thing ong ya tha bo channel. Ami nrao uaingsouh ye skang wo ano nangkhruhmo dei, taoh wo bo channel taoh pho uaingsouh ye nangkhruhgra di hing ye ang nang no palma sing ou. Bo aini channel cham le bo le ang mai si yang thanngmo no panda wo. Khe nang no siri mchumo le bo no khakchang ha.